Hello, my wonderful and amazing people. Una welcome back to Ada Universe TV. I greet and I salute all of una well well. If na the first time wey dey come across my video be this, or you dey watch my video before you never subscribe, in fact, I beg, just follow me hit that button when you say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Our returning subscribers, our returning viewers, na God go bless all of una for me. My people, make we dive in inside this matter because the matter e dey heartbroken and sad. Na very sad news, no be say we talk am, my people. Because these three children wey una dey see so, now I wan tell una wetin happen to these three children. Because this news dey come out for inside Port Harcourt, inside Port Harcourt for Nigeria, na im for dey happen. Abeg, if you know say you be mother or you dey plan to be mother, you be sister to somebody wey e get pikin, or you be friend to somebody wey e get pikin, you get cousin wey e get pikin, you be grandmama, your grandchildren, you be brother, your brother wife, your sister wife. Abeg, if you just know anybody wey e get small pikin from 18 months to 5 years, abeg, follow me share this video. The way and manner wey dem take dey steal children for inside Port Harcourt for Nigeria now, this news e break out for inside social media few days ago, my people. Wahala dey for Nigeria o. Hungry dey, people dey do anything. When I mean anything to get money, dem go do am. Anything at all to make money, people dey do am now for inside Nigeria. Now, make I tell una the way dem say this woman, the style wey she dey use. Dem say if she enter inside compound, e go first check if adult dey there before she go operate. And she go first check how many children dey there. And she go first check how old is the kids, because dem say this woman no be the first time wey this thing dey happen for inside Port Harcourt be this. Dem say this woman, she dey target from 0 to 5. So e dey target from new baby from 18 months. This one wey e steal now, from 18 months to 5 years. Na this woman dey target. On this fateful day, dem say this woman enter inside the compound. Na one of the boy wey e escape, na the boy na e come dey talk this one. E say the woman enter inside their compound. The woman come say im na community teacher, im dey teach for this area, im dey work for government, dey teach children. The woman get toys, e get pen and paper. E come sit down with dem, begin dey teach dem. You no know say the woman dey observe when adult no go dey there. Dem say dem come trust the woman. Say, okay, na these teachers dem wey dey teach new new children. So maybe government don still employ dem, make dem dey teach children. So dem come leave the woman, the woman come relax. Dem say small time, say the woman come get up, come talk say, ah, he wan go buy more pen or draw paper, and he no get colored. Children, come, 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 follow me. Follow me, let's go and buy colored. Dem say, you know, no children now. Children will be always, they will always be children. So e come carry the one wey dey 18 months, wey no dey waka well, make the thing for fast. E come carry that one for body. These children wey e carry for inside this compound so, wey e carry escape finally, na five. Three of them na from one mother. Second two na from another mother. But this woman is so heartless and wicked. You pack one woman, three children. You pack the other one own two. So even if so, if na one mama born dem so, na so for pack your fellow woman all children. Dem say na so this woman take carry children enter outside. But the one wey e dey 7 years, so dem say the children wey suppose to steal suppose to be six of them or seven. Dem say the one wey dey for 7 years, so come talk say, ah, auntie, bring the little one, let me hold it, or let's go back home, because this small one too small to learn. E say the woman come say no, say na even this kind one im dey like to teach pass, say na im dey learn faster. Now the one wey dey for 7 years come talk say, ah, he no go fit follow you again. The one wey dey for 7 and 6 years come talk say, ah, dem no go fit go, dem wan go back house. Give me the small one, make dem carry, make the rest people follow you. So that two come go back. And the woman come see the way dem dey insist say dem wan go back. Make sansan no go enter e garri. This woman come let that two go. The woman come carry, after all, e doesn't need those ones. Dem don grow. Na the ones wey never grow, wey never fit dey call their name, wey still small, na im e want. So e come leave those ones wey don grow, that two. E come pack these five. go. And bear it in mind say this woman is not working alone. As that woman dey come out for inside that compound, I'm very sure una know Nigerians, una know. I'm very sure say car dey outside there or around. Wey be say this woman go just come and park the inside car, the car go just drive go. Me and you know that one for sure. So na the system wey women now too dey carry children, and you know say these people na professional dem be, dem be pro, so they know how to talk to children. They know what to give children: biscuit, sweet, colored papers. Oh, come, come. The children go begin happy. Wetin dem know? Children will be always be children. That's why we call them children. Hey, Jesus, this life will not balance. So Nigeria people can do anything to make money, anything at all. Una remember the other one, na one video wey I show, when one woman carry three newborn kids. He say he go buy am for Hausa land. He wan go sell am. So this particular woman now, whether na sell dey sell am, dey go dey give those people wey no get pikin o, or na those people wey dey find pikin wey dey take do money o, na she dey sell am give, nobody know now. As me and una dey talk so, these three children wey una see so, plus two picture wey no dey here, dem don add extra two picture. Five children don go missing, is gone. Three of them is from one mother, while two is from another mother. My people, just be careful. Abeg, this news wey we dey show so, we dey do am to save life. Abeg una. Any video wey I show, I no dey carry dey show video. I dey select video wey I dey put on my YouTube. If I put am say this thing happen, e happen be say e happen. I no dey carry post video, my people. Abeg, make una help me share. This thing dey happen for Port Harcourt right now. As me and una dey talk, we say na Port Harcourt e for dey happen. And bear it in mind say e dey start for one place. If another person hear the system wey this woman dey use now for Port Harcourt, before you know it, e go enter Edo State. Before una know it, oh yeah, e don enter Delta, e don enter East, e don reach Lagos, don reach Abuja. Abeg, shine your eye, hold your children well, hold your children well. No allow somebody send your pikin message. No allow anybody enter una compound. Abeg una. The rate wey people take dey sell children for Nigeria these days, e don too much, my people. We dey talk this thing every day. I no know, the thing still dey surprise me say how this woman fit manage get away with five children inside compound. That woman get mind o, my people. That woman get mind. Okay, make una tell me right now how the mother of these children dey feel. Some of una wey dey watch me today, you are a mother. How do you feel if this kind thing happen to you? How you go feel? You go feel so bad and heartbroken, so disappointed with the country. Our country, Nigeria, is gone. When I mean gone, gone is gone. So my people, abeg, make una follow me, share, share, share this video. Abeg, dey hold una children very well. Hold your pikin well o. People dey thief pikin o. We dey take am dey shout now. Hold your pikin well. People dey steal children now. Dem go dey sell children. And once dem don take am, dem don take am. You no go fit see that pikin again. That pikin wey you born, wey dem carry, you no go fit born that kind pikin again for your life. Have it in mind. Say any pikin wey you born wey don reach 5 years, 6 years, if you wan born another one you born, you see that particular one wey you born wey dem carry go, you no go fit get am again for life. That one is gone, is gone forever. E can't come back because I know how Nigeria be. If the woman don carry dem go, you no know wetin dem use am dey do. You no know where their children dey go. You no know where dem don even import dem comot for the country. Na only God know wetin that woman dey use those children for. So please, hold your pikin well. This one no be the days wey dey send children message anyhow. This one no be the days wey children dey play outside gate. This one no be now wey children dey play outside that time without parents, say adults dey watch over them. No, there's no more now. It's got to stop. So my people, I go leave una for here. Make una follow me share this video. Una know we dey talk. Una na una person, una girl at that Universe TV. That's why I dey beg una say make una dey subscribe, because na here we dey bring the latest and breaking news. Na here that this platform you go hear how the thing dey happen and how things dey play. Na here we dey analyze and na here we dey talk the matter how e dey be. So make I leave una, make I no waste una time. Make una for help me share this video. From Ada Universe TV, guys, I go see una again for my next video. Thank you and God bless. I appreciate all of una well, well, well. Thank you, guys. Bye.